Mungkar Nakir datang itu matanya kalkidriwoli kayak apa panci yang mengangai. Seru. Umar baru bangun dari kubur. Dia ingin melihat kalahnya Umar. Ya, niatnya itu ingin melihat kalahnya Umar. Ternyata Umar tersinggung, langsung berdiri. Hei malaikat, kamu itu harus punya akhlak. Kamu tahu saya siapa? Saya ini temannya kekasihnya Allah. Yang gagal kan temannya, bukan dia. Jadi bolehlah neror malaikat itu. Kamu tahu saya ini siapa? Saya ini temannya kekasihnya Tuhan, kekasihnya Allah. Ya ke sopo, kancane Nabi Muhammad. Itu panik Mungkar Nakir. Panik terus matur Allah, ya Allah ini ada orang yang saya teror malah saya diteror. Siapa dia? Umar, temannya kekasihmu. Kata Allah, yo kowe iku yo sing diakhlak sithik mosok mek kancane Nabi gitu. Semenjak itu terus sopan, jawab Mungkar Nakir. Tapi Sayyidina Ali gagal melihat Umar kalah. Padahal cita-citanya kepada Umar itu kali-kali kalah. Jadi ada sekian cara untuk apa? Untuk meredam malaikat. Masyhur ada ulama alim alama pekerjaannya mengajar tauhid. Ajar tauhid lah, mungkin tauhid primbon sampai tauhid apa. Ketika meninggal sama malaikat masih ditanya marbuka, manabuka dan seterusnya. Imam Malik datang, "Hei malaikat, ini guru tauhid, tak urip-uripe mulang tauhid, kowe ora tau mulang kok sing tukang mulang. Sing sopan." Ya sudah usah tanya. Jadi cerita seperti ini mungkin orang lain boleh nggak percaya, tapi itu mudawan dibukukan di beberapa kitab dan saya percaya itu karena secara umum kaidahnya adalah ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum lahumul busra fil hayatid dunya fil akhirah. Hanya kalau wali mengalami ketakutan ketemu Mungkar Nakir berarti dia tidak punya busra fil akhirah. Padahal para wali dijamin punya busra, mendapatkan gembira di dunia juga mendapatkan gembira di akhirah. Artinya kalau para wali ngalami ditanya Mungkar Nakir, aku bagaimana bayang kepuyah-puyah, wah itu lahumul busra. Jadi makanya zaman nanti kalau ditanya Mungkar Nakir, marbuka, saya guru tauhid, ngajar di Kusiah kelas 6. Wah, harus benar. Saya kalau ditanya juga gitu, saya guru Minhajul Abidin, ngajar di Habib Ali, Minhajul Thalibin, harus jelas. Kalau Pak Najib lebih gampang, ketua menoro. Lebih gampang lagi. Enggak apa-apa. Karena malaikat itu ternyata mukallaf. Mukallaf itu kena aturan hukum. Enggak boleh dia selonang-selonong. Kena aturan hukum. Makanya fa inna Allah ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Allah tidak akan menyiksa hati yang ada di Quran. Kalau orang hafal Quran sampai mati, artinya dia membawa Quran. Dan artinya apa? Malaikat kena aturan tidak boleh melecehkan orang yang membawa Al-Quran. Jika surat Tabarak nggak terima, ini orang ini hafal saya. Kalau kamu mukulin dia, kena saya. Tapi ini orang fasik. Tapi saya di situ. Kalau mukulin dia, kena saya. Akhirnya kompromi, terus konsultasi di Allah. Akhirnya dibenarkan surat Tabarak. Ya, terus ini sudah clear ya, lolos ya, Mungkar Nakir lolos. Baru kayak surat Nabi. Mungkin buatan dites malih, dites malih diretek keliru. Tapi saya percaya itu, ya. Saya tidak bisa membayangkan ya, ketika Quran disifati Rasulullah SAW bahwa Quran itu syafaat, memberi syafaat, kemudian itu tidak ngefek. Saya itu keberatan sekali. Begitu juga apalagi ya, misalnya Rasulullah disifati aqrabin nas, ahabbin nas ilallah, kemudian tidak ngefek bisa memberi syafaat, itu tidak fair. Pasti orang-orang dekatnya Allah ini bisa memberi syafaat. Karena status kedekatannya Rasulullah SAW diantaranya adalah hak memberi karena malaikat yang semuanya itu kena konstitusi. Saya punya kitab Syarahnya Bukhari banyak, saya punya itu diantaranya riwayat dari Ahlul Bait dari Sayyid Ramadan terasa berbeda. Ali Zainal
Yasin anil Husain an abihi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu riwayatnya adalah ketika nanti di mahsyar itu ya tidak usah kamu bayangkan ya, karena ini bila kaifin walam hizorin, itu Nabi diantara Jibril dan Allah. Kemudian tentu yang akan masuk surga itu orang-orang yang sudah jelas surganya, kayak para nabi, para wali, para habaib, para orang-orang pilihan, jelas surganya. Tapi apa yang terjadi? Allah itu, ya tentu Allah zat yang maha tahu, sudah sangat tahu. Itu Nabi usulnya itu hanya satu. Ay Rabbi, saya masih hafal teksnya, memang tak hafalkan karena ini tak mau tak pakai senjata untuk ketemu para malaikat. Bukan ya Rabbi, kalimatnya Ay Rabbi. Ay Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Lho Gusti, yang nyembah jenengan bukan hanya orang kudus tok, bukan orang menurut tok, bukan madrasah-madrasah elit tok, bukan sekolah-sekolah anggulun tok. Banyak orang yang di tengah hutan juga nyembah jenengan, banyak orang yang kerja di Korea juga nyembah jenengan, banyak orang dengan segala kemiskinannya juga nyembah jenengan. Tidak hanya orang-orang mainstream ini yang nyembah jenengan. Akhirnya Allah ini terus nyari orang-orang yang nggak jelas alamatnya, nggak jelas statusnya, tapi di hatinya hanya masih nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini termasuk berkah dari rahmatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi nanti yang jelas ya tentu akan dapat surga karena posisinya jelas. Yang nggak jelas diusulkan sama Rasulullah, ay Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Itu luar biasa. Saya pernah ke Korea itu haru karena di sana ya ada yasinan, ada hibaan. Padahal kerja di negara ateis. Itu kalau mereka sholat, itu nyuruh waktu makan sholatnya itu di kamar mandi. Ya, jangan bayangkan kamar mandinya kayak di sini yang sempit juga, kamar mandi di kota-kota itu kan mungkin lebih bagus dibanding kamar tidur jenengan. Kayak di hotel-hotel itu kan kalau santri itu ngantuk, saking mewahnya, jadi bisa. Kadang ada tanya, mau ke kamar mandi ini gue sholat mau cuy, juga kamar mandimu ini kamar mandi. Ya sering ditanya saya itu sholatnya sah kan, sah, semuanya gitu saja sah. Dan itu yang nanti diusulkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ay Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Di luar orang-orang yang mainstream itu ya Allah, banyak orang yang menyembah jenengan. Saya tuh pernah nangis ketika di Bandara Jakarta ketemu orang wireng, serai melarat, jelas melarat, wireng. Jadi ketemu saya cium tangan, Gus saya ini itu habis dari Selandia Baru. Kerjanya dia itu ikut mancing gitu, mancing ikan tuna di Selandia. Kalau saya di tengah laut itu sampai 2 bulan. Hiburan saya itu hanya ngaji jenengan lewat YouTube. Coba orang di tengah laut ngaji. Wah itu sing pojok bumi. Jadi ini umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jenengan yakin terhadap syafaatnya Quran, karena semua malaikat itu kena aturan. Di antara aturannya adalah tidak boleh menyiksa orang yang di hatinya ada Fa innallaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'ana, karena Allah tidak akan menyiksa hati yang ada di Quran, yang ada Qurannya. Jika memiliki jelas jadi riwayat Sangki Ibnu Katsir, pokoknya kalau percaya, apalagi ini didawuhkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa surat Tabarok adalah disebut munjiah, penyelamat, juga disebut wakiyah, penjaga. Lalu biasanya orang-orang yang nggak percaya syafaat itu pertanyaannya adalah, kan manusia itu wa alaisa lil insani ila ma sa'a, manusia itu hanya bisa membawa bekal apa yang pernah dilakukan. Itu dijawab oleh ulama-ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Entah perlu ditambah anasiyah apa enggak tahu saya. Saya ini kata orang banyak termasuk pengurus PBNU, tapi saya itu tetap nggak pati serak. Kalau ahli sunnah saja, nggak usah ditambahi anasiyah. Karena nanti malah nggak global ini, ahli sunnah kok lokal ini jadi ribet. Ya, tapi kalau kita di Indonesia ya ditambahi anasiyah tidak apa-apa. Karena mau nggak mau memang apa ya, dalam hal ikramus sahabah mungkin kita dengan Wahabi itu sama-sama ikramus sahabah. Tapi dalam hal percaya wasilah kita ini ada miripnya dengan Syiah, karena Syiah percaya wasilah, NU percaya wasilah. Tapi dalam bab ikramu kulis sahabah beda kita dengan Syiah. Pak Inas Syiin itu ada sahabat yang dihormati, ada yang enggak. Akhirnya terus kita karena itu terus bikin ahli sunnah
An-Nahdiyah, karena Wahabi itu ya ahli sunnah tapi nggak percaya apa? Wasilah. Cinta selalu punya caranya sendiri untuk menyatukan dua hati. Kalau cinta hadir karena takdir, percayalah, aku dan kamu, sesungguhnya kita adalah satu. Adrina, will you marry me? Ya katanya gitu, kata para pakar-pakar. Saya sendiri hanya nirukan, saya tidak punya kepentingan untuk menganalisis itu. Karena pertanyaan di kuburan itu ya gampang, nanti marobuka, mana buka itu gampang lah. Tapi ada GNU juga, ada nanti pertanyaannya, wama jamiah tukah. Waduh ribet, lama-lama, wama buka, partai kamu apa? Ribet kan kalau semua orang kreasi nambahin, malah ribet kan. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal sholihan nu'tiha ajruha marrataini wa a'tadna laha rizqan karima. Wa may yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal sholihan nu'tiha ajruha marrataini wa a'tadna laha rizqan karima. Waman disapane wong iku yaknut. Iku taat sapa man yutik tegese taat sapa man. Taat mingkun nasangi sira kabeh wadon kitab teng gara-garane Kanjeng Nabi. Taat lillahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wa ta'mal lan yo nglakoni sapa nisaun nabi sholihan ing amal saleh. Nukti mongko maringi ingsun ha ing man sing minisain nabi utawa nukti mongko maringi ingsun ha ing nisaan nabi ajroha ing ganjarane ikilah nisaan nabi marrotaini kelawan rong dobelan mislai sawa biwirina tekse dobelane ganjarane liyane nisain nabi minan nisai sing boro-boro umume wong wedok. Wa fi qira'atin an siji qira'at ditahtaniyah ditahtiyati kelawan bangsa titik ngisor. Berarti wa may yaqnut wa ya'mal sholihan boten wa ta'mal napa? Wa ya'mal sholihan. Nah qira'at kita kan apa wa ta'mal sholihan. Wa atatna lan nyadiana ing sunnah maring nisain nabi rizqan ing ganjaran kariman kang terhormat. Bil jannatin dalam swarga ziyadatan khalid dadi tambahan gaji pokok atau ganjaran pokok ditambahi ziyadah. Ya nisa an-nabi biro-biro garwane nabi. Lastunna ora ana sira kabeh ka ahadin kaya dene wong suci gak jamaatin disebut sekelompok minan nisai sange umume wong wedok. Ya. Kowe bojone nabi ora padha mek wong wedok liya. Ini taqaitun lamun takwa sira kabeh Allah ing Allah. Fa innakum mongko sak temene sira kabeh azam iku sing luwih aku. Kowe nak takwa tenan ning pangeran fala takhdonna. Mongko aja nglirihno sira. Utawa mongko aja sopan sira, aja nglirihno sira bil kauli lan pengucapan rijali maring wong lanang.
Nak kue terlalu lirih ning wong lanang atau terlalu sopan, fayat ma'a mongko jadi tomak, jadi kepengin sopan lagi wong. Fi qalbi kan tetep ing dalam atine man marodun utawi sifat loro. Di nafsu birahi atau nafsu sek atau nafsu sing loro sing gak sehat. Nifakun tegese mental munafik. Wakul nalan ngucapo sira, kowe ngucap kaulan ing pengucapan. Ma'rufan sing dadi maslahat cara syariat utawa sing apik cara syariat. Min wairi khudu'en lan tanpa sopan atau tanpa nglirihno suwa. Terus makna pokoke niku pokoke garwane Nabi kon taat ning Allah lan Rasul. Nak taat untuk ganjaran double. Nak maksiat untuk dosa napa? Makna kesimpulannya adalah senajan to garwane Nabi iku ya kudu sangu ngamal dhewe ora mentang-mentang garwane Nabi terus warga ngunut ya mungkin rokok atau sembrono. Aja terus no bocah dilatih pinter ora pinter-pinter. Wong contone bojone Nabi lan aku en rokok kato. Oh, dadi iki dadi pemahaman pemene dirimo bojone napa? Ya itu sangu dhewe ora sangu ya rono. Terus mafhum kedua kados sing kula aturaken, pokoke ilmu iku luwih dhuwur timbang adab. Kula baleni malih ilmu iku kudu luwih dhuwur timbang napa? Adab. Dadi garwane Nabi iku nak ketemu wong lanang iku kudu ra sopan. Mergo nak sopan guya-guyi iku wong sing atine lara, sing di hipersek utawa sing di ati mesum. Wong wedok ayu guyu dianggep gelem. Dadi niate wong wedok iku ramah, tapi sing lanang nafsire iku gelem. Nah, ini peringatan sopan itu ya ada ukurannya. Lah misalnya ada wong wedok bojomu ayu sono tanggamu ganteng liwat monggo pinarari enak ya repot. Mulane aku syukur bojone santri do judes syukur. Tetep judes ku aman. Pomene nak ngamuki tangga-tangga tambah aman. Mergo tangga-tangga mangkel akhire ra kepikiran selingkuh. Dadi sing syukur di bojo judes. Kula ndonga rino wingi piye bojone santri-santri bojo judes. Terutama sing ayu, napa? Syukur-syukur judese ku ambek tangga. Dadi iku terus dogak sahabat, dogak minat. Mergo judes. Lha iki jelas lah aturane. Bojone Nabi ku ora oleh fala tasduk nabil qaulila oleh nak omong terlalu sopan. Kok nak terlalu sopan wong sing atine lara, pikirane mesum. Lane kalam ma'rufa ngucap sing apik manane min wairi khudu'in kelan tanpa sopan. Karena sopan itu pasti ditafsirkan secara salah. Misalnya kalau kiai terkenal misalnya, temu politikus kalau sopan, dianggap setuju partai ini terus didol. Sebab juga setuju partai saya. Yang ketika ketemu senyum-senyum baik-baik saja. Ini kudu nak ketemu jupamu, benroh aku rasa setuju. Mengenai bolak-balik ilmu itu fauqal adab. Saya ulang lagi, ilmu itu fauqal, ilmu itu di atas toto kromo. Toto kromo itu kacau. Karena butuh porsi ilmu, ya. Butuh porsi apa? Ya kayak tadi, bojone Nabi ora oleh omongan lirih ning gone wong lanang liya. Mergo kesopanan kanggo wong lanang sing atine mesum iku ditafsirkan secara mesum. Sebenarnya waqul naqalam ma'rufa ditafsiri min wairi khudu'in. Khudu' manane sopan. Kelawan tanpa sopan. Lah nek bojomu ora usah diajari ra sopan, kan wis ra sopan. Jadi sudah maju, syariatnya sudah maju, sudah bagus. Orang diajari kok nglakoni iku maju mboten. Mboten bojone jenengan, orang diajari kok nglakoni iku maju. Berarti sak dhuwure kula dadi sati warai. Mengenai pangeran wis dawuh, perempuan itu banyak misteri. Fa in karitum nafasa antakrahu syai'au wa ja'alahu fi khairan kasira. Kowe nek di bojo judes yo mangkelno, tapi dalam kemangkelan kamu itu Allah bisa bikin kebaikan yang luar biasa. Misalnya bojomu judes, baru kayak judes itu tanggamu lanang-lanang gak minat di bojo kaya iku. Kok dira ngamuk sing lanang sampai di bojomu. Akhirnya wong sing pinggirmu lanang-lanang putus asa seneng bojomu. Alhamdulillah. Anak bojomu ruwamah mbek kowe ruwamah. Terus ana sing donga ya Allah. Semoga itu dapat saya. Dongane mandi adalah pegatan mbek kowe entuk wong iku lara to. Lho nate lho kisah nyata. Kisah nyata itu ada dua sejoli itu haji.
Haji ya haji tenan ning Mekah ning kota suci. Sing ati sing wedok sopan. Sing sitok sing wedok sopan, isu-isu sing lanang dibuka mas kena teh hangat. Pokoke sopan, tatakno sarapan. Terus sing lanang sing wong liya mau niki. Wong kok apike ngono. Dane ora di bojoku. Sing wedok krungu. Piye ijol? Kowe kecewa di bojo aku, tak omongno ijol. Artinya ternyata perempuan sopan ini punya efek buruk. Usuk mulane bojo judes yang terbaik, cara kula mbon yang terbaik. Coba satu kan cara sing lanang sing digekno teh mau ngerti wong lanang yo ngiler ya ora seneng karena lelaki lain seneng. Terus menimbulkan sistem sosial yang kacau. Dia yang baik tapi mengacaukan sistem sosial. Akhirnya wong lanang yo ngenes mbek bojone masing-masing. Karena ada contoh perempuan yang berperilaku ideal. Coba kalau dia judes, paling kan wong lanang liya wis padha mbek bojoku. Sehingga yang lanang sing liya iku gak ngidolakno wong wedok li. Bagus lah pokoke bagus. Mun kula dukung perjudisan nasional itu mun dukung. Perjudisan apa? Nasional. Kawakul nakawalam ma'ruf. Mulane kok ana maknane iku ngucapo pengucap sing apik cara ukuran syariat. Maknane min ghairi wudu'en klan tampo sopan. Mane sopan iku ya standar wae lah. Misale ketemu lanang gak iso wong wedok wis sopan rasa monggo binara wae bahaya gitu. Ayo ndak budi. Pokoke sing pokoke orang ranyam wong liya iku sakit. Pokoke sopane wedok. Tak takok wong ke budi ke nguri. Sing takok mangkel ora lanjut. Makanya ilmu, saya ulang lagi, ilmu itu di atas segala-galanya. Sopan itu ya baik. Tapi misalnya segini, orang yang jadi korban multi level itu wong sopan atau ora sopan? Wong sopan. Sopan itu membawa bencana karena orang lain tertarik menipu. Wong wedok sopan, senyum. Itu mengundang orang lain birahi. Saya yang tak tahu. Misalnya lonte ku judes payu tor, ayo jawab. Ayo jawab, kena darani sopan ibadah. Ayo jawab, ayo. Lonte gak sopan, payu tor kira-kira. Ketemu wong jancuk kowe. Kira-kira payu tor, ayo jawab. Gak payu. Dene payu baru kaya. Sopan. Tidak semua sopan itu baik, makanya saya katakan sopan ilmu kudur ilmu dulu, paham? Tidak semua sopan itu berakibat baik. Kue di tonggo lonte sopan, wah, sak kamu kegodok. Tapi nak no lonte numpak Mega Pro tak ninja gak sopan, anggur wong dipisoi, wah aman. Lain itu ya Allah jadikan orang-orang yang fasik itu tidak sopan. Jika ada menarik, lagi problemnya saya mau fasik sopan, bojomu soli kabeh kowe ra sopan. Adine kok ape wong iku. Hebat Quran. Mulane Quran dianggap kasta ilmunya tertinggi. Sampai wong wedok iku apike nyerah sopan. Tapi rasa dhisik bojomu ra sopan wis dadi iki ora usah. Ora usah mulai wis. Dik bojo sopan-sopan iku. Ora usah mulai. Wis dadi napa? Wis asli napa? Asli alhamdulillah, alhamdulillah syukur. Ane kalau termasuk kiai yang kalau dikelui santri Gus bojo kula wani, alhamdulillah. Alhamdulillah, wis tapi iku ngilmu sepi rasane tahu. Ngaji wis kitab sak botol-botol kok gantang. Termasuk kitab iki wakul nakawalam mergo wong wedok nak sopan mesti fayat ma'al ladzi fi qalbihi marud. Wong sing pikirane mesum mesti berpikiran mes. Saiki senyum-senyum mbek aku berarti contoh paling gampang sopan apa? Misalnya saya ini lonte itu senyum. Senyum itu mandorot bagi orang lain. Mandorot. Orang misok. Bagus. Kan terus didui. Akhirnya terjadi tidak bersih. Nah, kalau bolak-balik matur. Aku percaya kalau ilmu itu sandure akhlak. Setelah ilmu, setelah akidah baru akhlak baru. Jadi ilmu itu tertinggi. Setelah ilmu itu baru akhlak. Ukuran orisinal itu ilmu dulu. Kenapa? Ilmu dulu, baru nopo. Karena kalau akhlak didahulukan itu nggak ada gunanya. Belum biasa, sampai saya tak takut.
Judi itu baik apa buruk? Enggak, jawab satu-satu saja. Buruk. Zina itu baik apa buruk? Kemudian di perjudian ada sistem. Misalnya aku berjudi Mbak Rukin, kemudian Rukin kalah gak gelem bayar. Aku kapok gak judi Mbak Rukin. Enggak, jawab kapok kan. Tapi indah Allah Rukin itu baik apa buruk? Baik, karena ngapokno wong judi. Nak Rukin berakhlak baik. Aku judi Mbak Gus Bah, gak nyulayani janji yang tak bayar. Kira-kira aku kerajinan judine to. Ngene kok ora iso mikir. Awas kan ora paham neraka. Lho gak iki ilmu tenan. Apa contohnya kowe jorok anak jorok langsung paham kowe. Yo, kowe bayari lonte 1 juta. Mbok bengi iso ngeloni, jebule dibodoni. Lanjutin Kapok to. Ambek lonte iku. Kapok. Apik di lonte iku bodoni kowe ora jawab. Apik bodoni ora kita zino. Terus kan mendingan apik no tepen janji yo dadi zino goblok. Bocah kok diterang ora paham-paham. Lah iya saiki nyulayani janji apik ta ora dalam konteks iki. Apik, mulane do kandhani sok nyulayani janji. Gara-gara dadi langgaran terus kok tepat. Sepatu tepat janji. Mulane ngaji ben ro ndak semuanya nepati janji itu baik. Nepati janjine wong nakal elek. Kowe janjian mbek lonte jebule ra sido apik ta. Apik. Berarti kono nyulayani janji ibu. Mulane nek berbari telepon, aja tepati yo karo. Tadi mulane dawuh ulama-ulama, gak ono gunane kabeh kebaikan syariat di depan wong fasik. Tak ulang lagi dari ulama, gak ono gunane kabeh kebaikan syariat di depan orang fasik. Maka semua syariat asumsinya itu untuk orang soleh, untuk orang baik. Misalnya senyum ibadah ya untuk orang baik, lah anak lonte senyum. orang ibadah. Ayo. Lu jawab ya, kita tidak mikir kok dora itu. Iki ngaji ilmu, ngaji gendo, ayo ngaji. Semua kebaikan ono gunane mau kanggo wong soleh. Saiki senyum ibadah kanggo wong apa? Soleh. Apa lonte kesunatan senyum ayo jawab. Tidak. Lonte ku janji mek kowe ya kelon kok bengi. Kesunatan nepati apa wajib ngingkari? Lah iya kita tidak ngaji ora paham. Jadi semua kebaikan syariat itu asumsine wong senyum juga apik kanggo wong saleh, nepati janji apik kanggo wong saleh. Iki janjian apik malih, Mustofa apik roken apik malih. Kok iki do malih karo ya oke. Bariku bareng jam 2 bengi ditelepon Mustofa. Sito, Bu. Kasih to. Bener Mustofa apa bener roken? Bener Mustofa, padahal nyulayani janji. Jadi semua kebaikan syariat itu asumsinya itu wong sing mulane sopane wong wedok ya kanggo sing lanang. Nak sopan kanggo wong liya. Mergo nak kepaan wong liya sing elek pikirane mes. Gelem sopan berarti. Ini jari Quran ayat ma'alladzi fi qalbihi mar. Wong wedok terlalu sopan, wong lanang liya mesti pikirane nduk ndi. Paham? Mane iki penting. Kulo niki pengalaman elek, di kanca ndabrek tenan. Kanca kula kerja. Ketemu ya ada satu profesi pekerjaan yang perempuannya harus senyum. Anda bisa nyontohkan apa saja, bisa gawe apa saja. Yang profesinya memang harus senyum. Sama dia ramah, dijajal nyeblokno kulit bar mangan itu tetap dilayani secara senyum. Bapak ditakok ini, Pak, mriki ada apa-apa yang biasa bantu cek senyum cek. Tak kok aneh ora ngajar. Nek pikirku, Pak, yo kowe tetap sopan ini ngarepe bojomu. Langsung merengut. Padahal dia buat barang seenaknya masih senyum. Buat kertas seenaknya cek senyum. Barang pertanyaannya tadi, Pak mau minta bantuan. Ada apa yang bisa saya bantu? Tolong jawab pertanyaan saya. Apa Mbak serama ini ketika di rumah sama suami? Langsung merengut. Terus mesti nak ngomong ya judes itu kan senyum tugas. Jadi zaman akhir kacau senyum kok. Allah karim. Jadi zaman akhir dunia terbalik. Senyum kok. Ya tapi apa-apa itu sampai ngaji kula. Wong ngaji ilmu. Ngaji ilmu. Bar ilmu kabeh lagi ana urutan kaya sopan. Tapi sing mendesak itu ae. Jika kira iso misalnya piye sistem judi jalan itu baru kayak komitmen. Berarti komitmen ning judi ku
lama judi. Misalnya aku judi tiap menang dibayar, tiap menang dibayar. Akhirnya keranjinan judi. Karena nggak ada nyulayani janji. Coba kalau mereka nyulayani janji, setiap saya menang nggak dibayar, setiap saya menang nggak dibayar. Akhirnya judi kan gagal karena yang menang kecil. Jebule gak ono gunane menang, padha ora dibayar. Tapi problemnya wong judi do jujur, sing wong soleh ra jujur. Lah iku mari agama terbalik. Bangun masjid ae dibangun ora dadi nggo dhuwit digo panitia. Tapi judi wae menang dibayar. Sing dolim komitmen, sing soleh ora. Lah iku min asrati alamat iki. Mulane wong soleh nak bodho nang luwih berat dosane. Mergo sing fasik kowe komitmen kok sing soleh ora komitmen. Mulane kula suwun kula fatwa di mana-mana. Terus contoh malih dari Imam Suyuti teng ngene Al-Asbawan noto. Bodoni hukume piye? Jawab, bodoni hukume piye? Cara kiai-kiai latihan ki kan langsung muni dosa. Maksudnya bodoni dosa kanggo wong apik. Paham ya? Kanggo wong fasik ya bodoni ku wajib dari Imam Suyuti. Misalnya ana wong ape mateni ruhin. Bajingan ape mateni ruhin, to ape garong omahe ruhin. Aku ditakon, dia omah Pak Rugen, petak garong masih, niku dalem. Di Rugen petak pateni niku tiyane. Aku wajib bodoni, aku wajib jujur. Wajib bodoni. Artinya aku wajib jujur kanggo wong saleh, wong fasik kowe jujur rusak donya. Ana wong ape merkosa wong kudu dono nggone. Ape ana wong garong gitu. Cocok ngene ngaji, ora goblok. Enggak duwe goblok. Bener Imam Suyuti, semua kebaikan syariat itu rusak ning arep wong fasik iku. Lho bodoni kok, bodoni kan haram. Tapi misalnya ana wong ape mateni wong saleh, wajib bodoni apa wajib jujur? Bodoh. Jadi kabeh wong aturan. Ora kok. Berarti Islam ngalah bodoni kok terus kok simpulan ngono tak kok error ngono iki. Terus kesimpulan berarti Islam boleh membolehkan. Ya ora ngono, Islam ngaramno nulung wong dolim, dudono panggonane wong saleh dikarong jenenge nulung wong dolim, nulung dolim iku haram. Tapi kan bodoh nih, muni tapi wis fasik kowe rada PKI, takokane wis rada PKI. Neraka. Lah pertanyaan ngene iki lho sing mari neraka. Innama ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya. Iki mung dhisik rusak mergo ana nabi fatwa, ana ulama fatwa ditakoki. Takokan nyolu, takokan rusak. Nggih mau terus disimpulno. Berarti Islam mulai bodoni. Wong sing uteke selamat, watake selamat ora ngarah, takok ngono ora ngarah yo mau. Ana wong ape garong omahe rugen tak dudono omahe. Terus darani tak bareng tak dudono berarti kan haram. Padahal aku jujur. Paham ya? Ape tak bodoni. Omahe rugen ndi, Gus? Ana kali. Bareng kok ana omahe gerduwo. Kan aku bodoni. Iki jenenge ra bodoni, ora nulung wong. Tapi sono wong takok, berarti Islam ngalalo bodoni. Takok ngono iku kira-kira takokan PKI apa takokan cerdas ae jawab. PKI. Ya iku sing dimaksud Nabi, wong dhisik rusak nek ana nabi ngendikan ditakok. Takokane takokan nyol, takon apa? Kayak ngene lho. Nek Allah kuwasa ala kulli sing qadir, lha apa wong mangan barang kan iso ngekeki tanpa mangan war. Yo jajal dhewe ben mati PKI. Takokan kok ngono. Wong pangeran desain manusa wis butuh mangan. Senajan tok apa ya tetep kuwasa ngekeki wong warak tanpa. Tapi takok ngono iku takok nyolu, Kang. Cara Jawa takok sengak. Mane bener. Kiai riyen kados kula iki jek apian. Kula wis kasar ngenten jek. Kiai dhisik luwih elek. Kok ngantem HP santrine biasa iki. Masyhur. Ana kiai ditakoki dia. Tiane rada PKI. Rondok tapi isih. Pak Yai. Jare setan itu jobong ning neraka yo to. Lah nek jobong ning neraka kan boten panas, ndekne materine kan saking neraka. Jarene jenengan setan diambil saking neraka, bahane neraka diobong ning neraka dan baik-baik saja kan sejenis senyawa. Kiyaine mantuk dipekno lemah disawur ora iki. Bareng santrine kelilipet. Lara to lara. Kowe kok lemah kena lemah kok lara. Aku jek apian nerang tok. Cara aku model iki dhisik tak contohno. Tak antemi. Dadi kene ora jawab. Mek lemah disawurno raine. Kowe sapa jeng manusa? Apa kok lemah? Lah iya kena lemah kok liliben bareng. Mergo dhekne mantel jare ditakoki, "Yai setan iku mlebu di neraka."
Loro ya, ya loro cong bun rokok. Loro tong putih wong dene kok geni kena geni kok. Kiai ini mek lemah disaur. Soal aku ora lemah boto yakin. Yakin. Muga kiai ini aku ora lemah boto yakin. Boto kan ya kok lemah. Cara aku kiai ini kurang seru. Ayo cara aku milih apa? Apa gitu? Cara orang tak apa? Boto. Boto nak kowe. Kowe apian kok, paling rumong tok. Itu yang dimaksud Nabi, sing rusak Islam itu kakean pertanyaan. Saya pertanyaan sing nyolu. Tapi kalau pertanyaan itu istifadah nyari ilmu, pertanyaan itu tanya ulama karena ingin tahu, itu bukan. Itu mlebu fasalu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun. Nek ra iso ya takok. Tapi nak takokan nyolu, cara kene apa? Cara dicok. Takokan tapi seneng lho. Cara wong Rembang nyolu. Napa? Ya takok tapi seneng. No, terus mau ngomong semua dulu. Ya ini jelas ya bahwa ilmu itu faqal adab. Ilmu itu di atas. Jadi halali senyum, nak senyum ibadah, iku kabeh bayangane wong apik. Nak wong elek, jadi kuali kabeh. Muga nak wong solihah, iku judes. Wong fasik kok senyum rusak. Ya misalnya wong fasik, tukang rayu, tukang ngajak mesum, senyum kabeh, ramah kabeh, rusak. Ini sing syukur, dibujuk judes sing syukur, dibujuk senyum sing syukur. Pokoknya asal soleh itu bener terus, soleh bener terus. Wah ini mulai bolak balik fatwa, penting soleh sih. Kok kayak keliru ku gampang urusan ibu pengeran. Sementing soleh. Dan arah soleh itu keliru kabeh. Iku mau misalnya uang jadi lonte, terus nak janji be wong lanang nepati janji, tetap dosa. Nepati janji yo, misalnya yo, ono wong jadi lonte. Dok kita kayak 1 juta mau bengi baturi aku. Nepati janji dosa kan? Dosa mergo zina. Bodoh nih ya dosa, kok duwe wong tak kowe barang. Ya ta? Keliru terus, pokoke wong ra saleh ku keliru terus. Lah iya mlayu go duwe wong yo dosa nglayani. Nak wong saleh bener terus. Wong saleh ku penak. Misalnya Rugen wae ngaji mbek aku, Gus engko bar isak ngaji. Jebule ra sido ngaji. Gus ra sido ngaji, kula lara kula ngurusi ibu ya apik. Gus kula ora ngaji kepengin kukur-kukur nang maneh mati urip ya apik. Pokoke wong saleh ku apik. Manyen wong ra duwe wis hiburane iku wis ngene iki apik. Ulama ono jenenge Jahid. Jahid iku ulama top tapi cangkeme elek. Terkenal jenenge Jahid, Mu'tazilah. Dene muang karo wong mbek wong medhit. Angger tak kok. Mbak ning donya paling nikmat iku siji ngrasani wong medhit, nang loro kukur-kukur. Mereka pokoke kegatelan kena ngukur terus enake kok. Cara dik napa? Kowe gatelan ngukur tepat sing gatel nek mati. Dene donya iku semale nikmat lho. Ngrasani wong medhit. Tapi kukur. Ono ulama beli ngono iku yo. Paling terkenal ngalim. Cuma dene ulama, cuma artinya ulama itu ingin mengingatkan orang nikmat itu ragu numpak alfa, ragu di tabungan 1 juta, kukur-kukur itu yo nikmat. Jadi ulama itu tetap cara pandang wong ora iso su. Kukur-kukur nikmate yo kok numpak alfa. Lho ya ae jajal kowe, kowe numpak alfa tapi gatelan. Enak kok. Utawa kan numpak alfa sing ngejak kowe wong medhit, marung ra dijak apa ra ditawani lara to. Oh lara. Lane cara Imam Jahid ning donya nek matur ngrasani wong medhit gugur. Aku dhisik tak sangka ya ora, ternyata penggemar dia ya banyak. Jenenge Jahid. Kenal ulama aja ngemelek, tapi ulama itu tetep barokah wae ulama. Ulama tetep barokah. Sang meleke dipikir, dibangke sopan ta ora dipikir. Kareng rusak Islam. Ya mau kira-kira ana garong ape takok omahe wong iku diterima kok kula didoaken malah diterima. Jadi jelas wakul naqala ma'rufa ay min wiri napa kuduin kelan tampo DPD terjemahan bebasé ora sopan. Tapi ra kudu sombong lho, ora sopan ora kudu sombong kan. Tugale ra sugih ra kudu melarat, kok nang salah paham nek awas ki ngaji aku. Wong ra sugih kudu melarat apa sekedar ra sugih? Sekedar ra sugih ora sopan ora kudu terus kurang ajar. Paham ya? Kayak gue ini kan gak goblok, tapi kan gak pinter. Pasti gak pinter, ora kudu nganti goblok. Ngono. Pak Mustofa
Mustafa kan gak ganteng, tapi ra nganti elek kan. Paham ya? Bisa diterangno ora paham. Manane tanpa sopan ora kudu nganti kurang ajar, ngono, paham ya? Paham to ora? Pak Mustafa kan gak sugih, tapi kan gak nanti melarat. Orang nanti melarat kan. Pas sudah motor bojone ora mulai gitu. Ukuran melarat nek bojo mulai. Melarat tenan ya berarti. Jadi maksudnya ora sopan ora kudu nganti kurang ajar. Kayak ora sugih ora kudu nganti melarat. Ora alim ora kudu nganti bodho. Ya kayak kowe kan iso maca takrib misalnya nganggo pegon, tapi kan gak nganti alim, tapi kan ora bodho. Gue jalanin jibro kan yo ora alim, tapi kan gak nganti. Nang bodho kan gak ro, alim darani pentung. Nang darani prau wis goblok. Kowe kan ro iki alim, kino ro kan. Cuma nanti darani alim maca majmuk itu kan ra iso. Wong krungu ora misale. Paham ya? Jadi ora sopan ora kudu nganti kurang ajar, paham? Awas kan. Ajarannya aku di ajaran sesat. Dari Gus Pak kurang ajar wajib sembrono, ngutip kok sembrono. Tapi jelas kok ya jogeman kok ulama. Iya ulama itu dia khusus. Kadang ulama ngerti, mulane ulama ini misalnya kita Bilqisbi, Anwa'u Ahkamil Qisbi, hukumnya bodoh ini siji wajib. Ya mau kaya ana wong fasik takok dunyane wong saleh, kowe wajib bodoh. Nomor loro mubah. Mubah misalnya ngene, sing salah sing takok. Iku ya wajib bodoh, sing salah sing takok. Wajib bodoh nek kira-kira Imam Ghazali nak contohno iku lho. Misalnya aku metu ape utang rugen. Utang kan barang isin. Terus Mustafa sok sopan takok. Gus badhe tidak budi badhe nopo? Kurang ajar to ora? Wong ora urusane kok ditakon. Lah nek aku jujur kan buka mulut aku. Aku ape utang ning rugen. Kan mana nih, nara penting gue takok. Mari wong bodoh ni gara-gara takok. Mulane ora usah takok. Akhirnya bener jawab, pening di marep. Lah sing takok ya mantel ora urusane kok. Lah iya aku iku metu, aku utang rugen kan mesti wong kan malu cerita aku utang. Terus Mustafa takok sok sopan. Gus badhe tidak budi ngersakno nopo. Dene wong goblok nyongkone ku wis sopan. Lah aku yang mesti masa tak jawab, kalau ngersakno utang rugen kan yo muruah. Paham ya? Mulane jogeman takok, kula mboten ate. Ngulo nganti saiki ora tau takok kanca. Lan anggere ana tamu teng Munaroan kan ora tau takok biar. Mergo takok piye bar to. Mun takok sih gak tong, nganti kelayapan to kene yo sih. Nak setruk ora iso koyoran. Enggak, makanya kata Imam Ghazali, kenapa Islam itu mensarankan salam saja. Penting aja takok. Umpama takok itu seberapa penting. Misalnya takok ya, itu biasa wae. Sing netral. Makanya Imam Ghazali, faruba maka nasu'aluka ittarrohu ilal kizbi. Pertanyaan kamu itu yang memaksa dia bohong. Isen to, misalnya umumnya cawe wedok ra duwe duit, metu aku utang tangga ning toko. Terus ana wong takok, jenengan badhe tempuh ya. Ini isin to penerang sak mesti kaya wong dikira-kira. Mulane wong ana to wong sono wong alim ketemu ora takok jare sombong, ketemu ora takok iku masalah kok kowe. Mulane jogeman yo al wong alim. Mulane kok mboten ate. Meh mboten ate. Kulo ora tau misale rugen ra ngaji takok kena opo. Ngaji ora takok kena opo ngaji. Wis barno ora wis. Gak mangan pager, gak mangan lampu. Karena tadi gak baik. Kadang pertanyaan itu memaksa orang lain bohong. Saiki misalnya ana ibu-ibu ora duwe dhuwit utang tangga ning toko, sono wong takok, wajib jujur, buka EP keluar. Tapi aja terus ra takok sing netral. Ya netral iku piye lah sesuai bahasa Jogja, bahasa Rembang sesuai daerah masing. Tapi nek daerah kula ngoten, ana wong takok ora penting dijawab ping putih guri, pening di mengarep. Kesange mangkel iki sing takok. Sing takok Peter wis roh. Guys, podo buletin. Tapi yang ngos, karena kan itu diisyak loh tapi. Kenapa Islam tidak menyanjurkan tanya? Kadang-kadang hal itu tidak pas untuk konteks misalnya mau nobong apa utang kan izin menjelaskan karena gara-gara bertakoi dia akhirnya bohong.
Ane saiki. Nah kecuali kue nabi itu bener terus. Karena momennya tepat, tapi nabi itu jarang. Kok masyhur. Sampeyan delok teng hadis Anas bin Malik. Qadam tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyra sinina. Bahwa wala yaqulu li syai'in fa'altu lima fa'alta wala li syai'in taraktu lima tarakta. Masyhur. Saya sampai hafal sangat terkenal hadis ini. Saya ini ngitmai Rasulullah itu 10 tahun. Nabi nggak pernah tanya sesuatu yang saya lakukan. Beliau tanya 5 fa'alta. Kenapa melakukan itu? Wala li syai'in taraktu lima tarakta. Dan tidak sesuatu yang saya tinggalkan. Nabi tanya 5 tarakta. Nabi itu tidak pernah. Karena Nabi takut Anas nanti bohong. Atau barangnya itu kalau dijawab Anas malu. Karena orang itu punya privasi, punya harga diri, punya privasi. Banyak yang sensitif. Wong itu ora wis bojomu. Kowe kadang ada hal-hal yang disembunyikan. Misalnya dia support tertekan. Dia gitu jagoan be aku kok ora tenang. Ternyata dia misalnya dalam proses mau menstruasi, dia menjelaskan kan izin. Dan dia secara fitrah ketubuhan pasti ekspresinya itu buruk. Terus kayak tersinggung, apa sama mana kok geremeng tak jagungan? Padahal dia ngempet apa? Menstruasi. Oh betul nanti tanggung bujuk lo. Nah lagi merengut, teguyuben itu merdeka. Wong bojo ngono kan sok ramah tapi gak dielmoni. Iku kan sok ramah sok peduli. Geraman ada apa istri saya? Tapi betone lho ora mari. Dadi soalnya gak ada ilmu nih, plus gak ada ilmu. Kayaknya peduli tapi geblokin. Lu kira rasa tersinggung biasa wae. Tapi dievaluasi kelakuan sing dhisik-dhisik tanpa ilmu mareni. Mau bocah ngempet ape mirip rawani iku sing lanang lagi asik jagongan, ngempet ora iso. Akhire ekspresine kan kaget. Sing lanang tak kok ono apa samane ora asik jagongan be aku. Ya kan gak mungkin di nerangno. Mas Yogi bojone gak semudah itu nerangno sing khase perempuan. Iya. Maka kan takut arah perlu takut arah. Toke game kotima. Terus mire, aku urusan kayak kerokokan di Jopo. Malah pangeran seneng. Mulanya dari kajian Nabi kenangan itu karena Nabi itu jagoan dengan kita asik. Ketika melihat kita ada asik, Nabi meninggalkan kita. Ya karena tadi, nah contoh kita suami istri tidak semudah. Kalau misalnya bojomu di duit ngerti-ngerti ra di duit cukup takut itu kok duit kontan. Misalnya bojomu di keputusan itu dikasihkan ibunya atau dikasihkan adiknya itu malu nerangno sing lanang. Kodene kepengen jago harga dirine keluargane. Kok malah ditakon. Mungkin wong lanang Indonesia wah ora kena diterangno. Dadi gayane sopan tapi merusak ilmu. Entar. Jadi yang punya keputusan tidak nubuat atau tidak siapa. Yang malu diterangkan ke bujurnya malah tak duit kontak antek dulu. Asal dia solid, dia percaya saja pasti untuk hal yang baik. Bolak-balik kuncinya itu soleh atau enggak soleh. Kalau dia soleh pasti untuk hal yang tentu malu kalau diterangkan. Aku bukan dia izin, dia kepengen nutupi misalnya. Dia lagi kepengen nutupi, toh mestinya wong itu. Wong gue nanya ke ibu mungkin aku cerita no. Bujumu gue wong bayang awake dhewe. Malah terus aku ngekei bojo dhuwit kontek malah seneng, berarti pinter. Kok ngentekno anggaran. Ora negara, kabupaten dika anggaran rantek diamuk gitu. Dika anggaran ora iso ngentekno. Bener iku apik. Ilmu nih kabeh ilmu. Wong privasine khas keluarga perempuan ya biar privasi, kamu enggak usah. Enggak usah. Tapi nak kebablasan ya tentang masalah. Ya kebablasan itu misalnya, pulau ini kan sering misalnya ngerti bujuk pulau patah nanti beberapa gitu. Ya rasa takut. Padahal dibagi-bagi kurang sekali yang ngerti paling jika lo tonggo, bos ngerti naik wakil rata tak. Kadang-kadang ya enggak. Oh sekali-kali takut, ben ngerti aku nak wong ngabdi. Aku jago ya tuh. Aku keterusan oleh aku soleh, jadi gaya soleh akhirnya terlalu istiqomah. Akhirnya terlalu rata kok, kadang ya biru, tapi kan CAP. Oh berarti ini Mbak Vicky oleh ditakoi. Jadi yang anak takoi digopo. Tapi di bab lain yang dia tidak nyoal begitu, berarti ingin tidak ditanya. Jadi gampang kan nunggu reaksi nak kepengen ditakoi, karena takut kan gampang. Nak kepengen ya ora usah. Ya
Wong lanang ora geblek piye, wong wedok ngekeki dhuwit go ibuke go dulure mesti isin padha sing lanang. Kok ditakok? Akeh wong lanang, sing ngaji ning kene akeh ora kelakon. Jawab, akeh apa kabeh? Gak mungkin asine muhal. Ayo jawab, akeh apa kabeh? Akeh ya wis akeh berarti ora siji loro sing ora sing apik. Tujuh geman asal bojom solihah mesti ngentekno dhuwit li maslahatin syar'i. Kanggo kemas satu. Apalagi mesti dia itu punya keluarga atau punya teman. Itu zaman kuliah ini diutang. Itu zaman tetangga diutang kan yo malu nerangno nak go nyaur. Utang yang tanpa serestu intinya malu aja. Mulane bener Kanjeng Nabi. Wong rusak itu mergo kakean karena kadang enggak penting malah matur. Mulane bener Quran nak dukul ya ayyuhalladzina amanu la tas'alu an asya'a in tubdalakum tasuk. Kamu jangan tanya sesuatu yang kalau dijelaskan itu mari ra pantes. Jadi Quran itu luar biasa jaga etika. La tas'alu an asya'a. Kamu jangan menanyakan sesuatu yang kalau menjadi jelas tasuk menjadi enggak baik. Juga mah. Paham? Jelas ya? Jadi takut lu sing. Mulane misalnya aku ngaji spray ya. Rasa takut. Biasa wae. Pokoknya agar kiai ini soleh, prai yang berkoro apik, ya pokoknya kabeh wae. Aku lah ora tau takok sampean, saya ngaji ra ngarang. Misalnya Mustafa ra ngaji 5 bulan ora ngarang. Kenapa kowe ora ngarang? Paling krungu kabar terus stroke ngono ae. Tapi kan ra takok. Tetep aku ra takok. Lain aku para pengiran kan mampu, masalah opo mampu. Latih kita. Takok itu sing kira-kira netral. Kecuali takok takok mudahana sing gak penting. Artinya takok mudahana kowe lah takok nek ora dijawab ya ora apa-apa. Itu bagus, kalau itu bagus. Kowe takok tapi di komitmen mau ora dijawab ya ora. Kali kita takok bojomu, duwe kontak digo apa? Tapi misalnya bojomu ora jawab ya ora apa-apa, jawab tiru ya ora apa-apa. Digo apa-apa. Terus kowe ya wis pinter. Nah itu gak apa-apa kalau gitu. Kamu sendiri takok basa-basi, dia jawab juga basa-basi. Kamu takok secara ringan saja, dia menjawab juga secara ringan saja. Misalnya aku takok, kenapa Mustafa ngaji? Sakit, terus aku ya takok ringan, nggak dijawab ya gak apa-apa, jawabannya keliru ya gak apa-apa, pokoknya gak apa-apa semua. Tapi kalau itu dianggap serius, itu di Quran dilarang. Jelas la tas'alu'an asya'an intu bedalakum tasukum. Kamu jangan tanya sesuatu yang kalau menjadi jelas, tubda dari kata bidayah, bada jelas tasuk, maka itu menjadi buruk. Ya akeh kang pertanyaan. Kalau ono wong kiai ini PKB, santrine P3 atau kiai ini P3 santrine ono takok. Part kiai ini partene ngono kok murid ngono malah. Lara ono takok malah. Perkara ini kadang mulia ya ora ngaitno antarane dua beliau itu. Gara-gara ono takok akhirnya wong ngait. Lho iya, saiki misale ngeten. Bojomu mulai ora ono kangen wong tuane. Son tonggo-tonggo takok, kenapa kok mulai sekira balik nenengan lho. Akhirnya kan seakan-akan semua perpisahan itu dianggap agak nong takok kan biasa Pak. Kopi dulu. Mungkin wong liya yang enggak ngerti ku pikirane mergo ra metu. Dadi ra ono perkarane ning omah wae ra metu. Tapi gara-gara wong takok terus menyebar kemana? Lan Nabi nak duga masalah takok. Innama ahlakal ladina min qablikum kasratu masaili. Wong dhisik rusak mergo apa-apa ditakok. Ya apa-apa iku. Tapi nak takok hukum krana kebenaran syariat iku sae. Iku jenenge fasalu ahlal dzikri kuntum ta'lamun. Sampeyan misale takok kula kaji badhe tawaf khair. Nah, ngenteni khair alami selak kloter kula cabut. Napa kula oleh ngombe obat sing dadekno mandheke khair. Iku jenenge takok apik. Lha jawab oleh. Tekan apik. Iku jenenge takok tenan sing diridani. Karena takok kaji nganggo arto haram sah nopo kok. Terus tak jawab misalnya aku rasa. Lah sak donya duit halal mboten enten, tak sak donya rasa neraka takok. Karena dia mau jadi khawarid. Iya kan? Tak jawab nak kaji kalau duit haram gak sah. Terus dia aja mana ada orang sekarang yang uangnya enggak ada haramnya. Itu kan mau tidak mengesahkan kajine wong sak. Misalnya Kiai mungkin soleh, tapi si salam templek, kayak koruptor salam templek kondongakno, macam-macam loh. Tetap kena, kita tetap kena imbasnya.
Siapa sih hartanya mesti soleh? Benar lainnya. Liane Nabi, karena Nabi disterilkan pangeran. Gak liane, jawab. Iya carane soleh. Misalnya kiai, bapaknya ada anak 5. Sing anak jadi kiai paling soleh, terus dikai tanah paling mampu. Gara-gara dari kiai malah jadi ketidakadilan. Itu bagian paling akeh. Kalau faraid bagiannya dia overdosis. Justru gara-gara soleh itu dadekna ketidakadilan banyak. Gue kalau ngerasa no, gue ini putra mahkotanya bapak, dapat tanah paling banyak. Cuma kalau kan soleh tenan, jatah saya tak gue pondok tenan, gue aku wedi. Nah tak aku pribadi sih sampai akeh. Wong soleh itu kadang nakalan, misalnya ya, tak contoh nafin, ben roh nak soleh ya masalah. Kue di bapak atau mertua sugih, kalimo. Terus yang situ soleh tenan, mijeti, nukok balsem. Baru kayak soleh buat trik, terus untuk warisan. Akeh tora kelakuan mantu nih. Saya kira yang faraid mantu waris tora, yang faraid. Boten. Tapi ono mantu, nak mertuane loro tuh kok nobat, di puskesmas diteror. Terus mertuane di kesimpulan, wah jebule sayang mantuku timbang anakku dewi. Anak dora bener-bener mantuku. Terus mertua wasiat. Soma sanggone tak kena mantuku wong sing peduli. Padahal mau modal balsem. Ngeterone puskesmas. Untuk wasiat untuk Tegal. Anaknya ra peduli mergo karepe jenenge anak kemen dimanja wong tuwa. Dadi ora kok bermanja mau pikirane di. Wong soleh ini itu warisan sangkara. Cara aku tetap rasa itu trik ora soleh. Cara aku kiai ini tetap tak bagi faraid. Ilegal itu trik ngono iku cara. Artinya gini, barokahnya dia soleh peduli sama orang tua, tapi melahirkan ketidakadilan. Padahal dia soleh, misalnya dia ikhlas lah, umat mertua ikhlas, ya firman mertua ikhlas. Tapi gara-gara dia soleh, efeknya kan ketidakadilan. Mulane masyhur di gawe kitab hikam manusa iku man sing kanat mahasinuhu masawiya faqih fala takun masawihi masawiya. Manusa atike elek apa meneh? Jajal kowe saiki apik mbek wong tuwa. Terus melahirkan ketidakadilan nggone liyane. Kowe bagian paling akeh servis paling akeh. Tapi apa itu tetap wajib. Angel gak urip. Terus kowe muni, nak ora apik ben padha-padha ya keliru goblok kok ngono. Iku takokan ngene iku sing Bani Israil. Ya ora tak takok. Makanya Rasulullah itu memang figur yang luar biasa. Masyhur. Ada orang lelaki, anaknya 5 misalnya. Yang satu itu disayang betul karena paling soleh. Ya saya ulang lagi, yang satu disayang betul karena paling urut atau matur ya Rasulullah. Bolehkah saya ngasih anak saya paling baik itu harta paling banyak? Karena dia baik sama saya, dia paling soleh di antara saudaranya. Jawab Nabi lucu. Alas tatarju ayyakunu fil birri alaika sawa. Nabi. Terus tak usah bokai paling akeh. Anak 5 itu karep mbok kena apik kabeh pek kowe tas sing sitok tok iku sing apik pek kowe. Karepku lagi apik sedoyo. Karena aku pengen apik sedoyo ya apik kabeh kowe kok aneh sing pengen apik kabeh sing mbok servis kok sitok. Ya pun buatan situ ya, itu ibadah Nabi. Orang itu pecundang semua, orang tua ya pecundang. Karena itu dikai sitok paling api, tapi kabeh kon api. Tapi apa nuruti sing disenengi sitok, sing servis sitok. Tapi karena kabeh. Makanya Nabi tanya, alas tatarju ayyakunu fil birri alaika sawaan. Kira yo kepengin anak kabeh apik nggih ya. Saya kepengin apik kabeh sing servis kok. Sitok ya apik kabeh. Tapi kan sekarang kan gak ada sepinter Nabi. Mau coba hadis ya gelem, menurut hadis itu coba ngaji aku. Proporsional ini bahasa intelektual, tapi kan gak solusi hukum. Ini proporsional, yang baik dapat banyak, yang aneh-aneh. Aku mau kalau proporsional. Aneh-aneh. Jadi karena porsinya orang banyak lebih apa? Kalau orang soleh lebih banyak, tidak bisa sebut. Hebat Rasulullah itu. Terus Nabi itu tidak pernah memberi hukum. Kalau hal-hal sosial itu Nabi tidak pernah memberi hukum. Karena sosial itu dinamis. Jika Nabi itu melatih orang berlogika. Ya saya ulang lagi. Sosial itu berdinamis. Jika Nabi itu hanya melatih orang apa? Berlogika tadi. Nah anak mbok api isi to. Alasannya paling api. Terus kue itu arep-arep gak. Nah anak mapian kabeh beku. Saya mbok arep-arep apian si tok ikut tok apa kabeh. Ya jawabnya ya kabeh. Iya, gua arep-arep apik kabeh kok sing mbok servis. Iku hebat ya. Irwan ku sadar.
Ala idahnya Rasulullah, kalau gitu ya tidak jadi ya Rasulullah. Terus keputusan mau menspesialkan satu anak itu udah. Nah kecuali faktornya itu agama. Tapi kalau agama kan ya secepatnya dipakai agama. Misalnya saya yang saya alami, saya tentu dapat tanah paling banyak karena saya Ramadan dianggap pengganti bapak. Ya sudah, yang paling banyak atas nama pondok langsung di atas namakan pondok. Saya sendiri pun nggak terlintas, misalnya tak dol, tuku mobil, kemudian tak tuku HP, orang kamu. Kalau itu berarti proporsional, dia dapat banyak atas nama alim misalnya atau atas nama pondok, ya sudah manfaat terbanyaknya harus ke pondok. Nah, itu namanya kan nggak dapat banyak kan, tetap saja kembali sesuai rencana. Itu nggak apa-apa karena ada hadun nafsi, ada pikirannya semau bu. Paham? Jelas ya? Awas ya, Pak. Dan aku cuma ngenteno duit juga mantap. Anggap aja pinter iso ngenteno anggaran. Pinter, iso ngenteno anggaran. Tapi boros Gus bangkrut nopo. Sedurunge bojomu boros kowe wis melarat. Melarat asli kok gowo-gowo bojo. Selama ini sedurunge bojomu boros wis melarat to. Wis kan? Berarti asli apa anyar? Asli. Wis asli kok golek kambing. Tapi nak ngono terus duwe gontel. Lah apa tau dadi akeh. Biasa melarat ya tau. Senengane kok gawe perkara. Biasa wae. Ini jelas wakul nakaula ma'rufa min ghairi napa kudu klan tampa napa sopan kelawan tampa rendahno diri. Tapi ra kudu sombong, ora sopan ora kudu sombong. Wa nalan anteng sira dikasril qaf wa kirna wa fatihalan fatihah wa qarna. Fi buyutikuna ing dalem omah sira kabeh. Lafat qarna minal qarori sang lafat qaror wa asluhu ikrirna utawa ikrarna dikasril ra ikrirna wa fatihah ikrarna. Min koror tu bi fathir ra wa kasriya min korir tu. Ayo kowe gelem ngaji koyo aku. Nek iso ngalim ngene oleh mulang. Iku dalem tenan ya ikrirna. Ya ikrarna min koror tu min korir tu. Dadi nek acane ki mergo ana kira wa korna ana kira apa wakirna. Nukilat dan pindah apa harokatur ra harokatir ra ilal qafi maring qaf. Anak sangka korir tu berarti kirna, nak sangka koror tu berarti korna. Waktu tifatan tin buang buang jatuh pasti yang jawas. Dan kok mikir elak. Tidak pulau seneng, pulau nanti saat ini seneng elak. Lalu pulau nu kata tiang alim sorokan be pulau, gara-gara ni buru elak pulau. Pulau nanti saat ini sering nonton tiang sakit maca kitab ngorek sorokan. Pulau seneng, termasuk ilmu atas elak sorok ni saya tak anggap lucu, jadi seneng. Mergo filosofine elal ku apik. Nak ana bentrok sing dibuat penyakit, misale sona asbuhu soana. Pokoke anggere ana sing dibuat mesti huruf illah. Misale sun asbuhu uswun ala wasni ufun. Terus harokate wawu dipindah ning sot. Alasane masuk akal uswun. Nukilat harokatul wawi ila ma qablaha. Li takharrukiha wa sukuni harfin sahihin. Kok aneh wawu sing huruf penyakit urip sot sing kurang sehat kok mati, atau sing mati itu wis kadung penyakitan. Tapi ora usah nyuntik wong mati lagi. Maksudnya nek sing penyakitan. Jadi akhirnya dipindah usun. Mergo ya dadi huruf penyakitan kok duwe harokat. Sing waras malah gak duwe dipindah. Akhirnya jadi usun. Barang usun faltaqos sakinani wa huma al-wawu nun fakhudhifatil wawu mergo non huruf sokhe wawu huruf ilah, podo-podo dibuat ya sing penyakit, akhirnya jadi usun. Terus sampai apa soal ning kono berdiri serana gunane buang bisa. Jadi cara elal wong penyakitan ora ana gunane buang. Mana jogeman iso elal. Mari nyinggung kowe, paham ya? Elal cara berpikir huruf penyakitan buang, gak ana gunane buang. Ya kan, sapa sing tau sinau elal ngono. Dibuang huruf ilat alasannya penyakitan. Dibuang nggak apa soal mergawe serabu. Makanya aku seneng sinau elal lucu. Filosofinya ini lucu. Tapi aja terapno ning manusa niki cerita elal. Utawa terapno tapi kowe mendingan masuk ini ya ono gunane nyambung. Tapi nak filosofi elal seperti itu. Jadi lafaz kok ora ono gunane iku dibuang. Terus lafaz sing sahih ora diharokat digolek-golekno. Nyolong-nyolong lah, dicubur-cubur. Ya kan gawe ya sini kan uswun, berarti harokat dumah wis apa? Wae wau. Satu mati, uswun kan mati. Dipindah gitu.
Dipindah dadi usun, terus mati kabeh wau beno. Dibuang ya sing wau. Sun. Akhirnya harusnya dibuang. Sir yang ngono, sir asbur isir. Ya terus dipindah jadi isir, terus pokoknya dipindah dua. Mereka pikirannya kenapa dipindah? Ya huruf mati dua harokat, sin huruf soheh. Pindah, ini aturan nopo. Ya, jadi, ya semua caranya. Tapi ada terang nana menusuk lagi. Rawleh, misalnya ada orang wis loro, coba jantungnya gue sing soya. Dengan rokok, iku elal rokok. Rawleh, rawleh haram. Mergo menusuk sing loro, iku kadang gunane luwih akeh dibanding sing sehat. Terus sing loro eling pangeran terus, sing sehat berdikasan. Jadi beda, paham? Ya kan iso wae sing loro eling Allah terus berarti takwa, sing sehat berdikasan. Kudune sing sehat iki wae dipindah jantunge sing mergo sehat merusak bumi, sing loro ngapiki. Aneh-aneh. Daripada ra rusak mestine ora usah nek kanggo manusa ora usah diiklan apa. Lan daerah Rembang kan daerah wong alim nak ngenyek wong ora ono bentuk. Wong ora kena diiklan. Ora iso ditoto. Dadi ning Rembang kok ora ono wong bulet. Dari wong ora kena diiklan. Maksudnya proporsi lafate diatur ora kena iku. Nek cara kene luput suwe. Wong sing bukuling cara kene cara Jawa. Luput suwe. Luput suwe disuwuk wis melebat mergo wis. Dadi kane didongani disuwuk iku ora mempan iku jenenge bulet. Nek cara Rembang wis ora kena apa? Diiklan. Iku cuma ora kena apa? Diiklan. Tapi ora usah. Lan darane iklan ngata nyikapi barang penyakitan. Jadi Allah yu'illu ini maknanya nyikapi barang sing napa penyakit. Wala tabarrus nalan ojo engkek sira bitar ki iddatain lan buang salesine tak loro min asli. Asline wala tabarrusna. Tabarrujal jahiliyah ula kelan koyo jahiliyah wanita-wanita. Bojone Nabi ora oleh engkek ora oleh. Saiki wis ora oleh kakean sosialita ngene-ngene ora oleh biasa. Tapi kowe gampang, nak bojomu ayu, tanggane bojone ayu gampang. Sosialita haram, yo haram. Kiai gampang diakali. Yen nak ngoten silaturahim oleh. Repot. Gampang akal-akalane kiai iku gampang. Mergo sange lugune. Ngancani wong fasik angsali, gak oleh. Gak oleh ngancani wong fasik. Yai. Nak wonten yang fasik perlu dibina napa boten? Oh, perlu to. Lah iki berarti dikancani ren yo ora apa. Mulane sangel peke banget. Ya ngancani wong fasik iku haram. Bina wong fasik. Ape? Bina syarate kancane. Ora dijero-jero. Mau ngenteni bukti nih, kowe sing katut apa kono sing nak kono sing katut berarti ki sukses, paham nggih? Nak kowe sing katut berarti kono sing sukses. Ki dadi kiai kudu di-PHK, lereni oleh mung kiai. Wong kancanan fase katut apa? Fase. Tabaru jal jahiliyah dilula kelawan koyok engke utawa jahiliyah sing pertama. Matik se perkara qoblal Islam kang sedurunge Islam. Maka qoblal Islam rupane apa min idzari nisa'i saking oleh ngetokno wedok mahasinahunna ing sisi apike nisa dirijali maring pira-pira wong. Dadi ora oleh wong wedok ngetokno sisi apike ning wong liya. Saya ayune diketokno liya ora oleh, ramae apiane diketokno liya ora oleh. Mergo mau nak tepakan wong lanang sing mesum iku pikirane mes. Tapi ora kudu elekan, ora apian ora kudu elek. Elek-elek koyo ora ayu iku ora kudu elek. Ayo ning kampung diceluk ora ayu mesti elek apa ora? Ora mesti elek, pokoke ora ayu ora nganti. Ya wong wedok ora oleh ngetokno apiane ning wong lanang iki. Saiki tak takoki. Sopan ku apik ta elek? Apik. Iku ora usah diketokno ning wong. Tapi ra kudu elekan. Cuma aja terlalu sopan mah. Akhire ana wong apik jual bojo karo. Yakin tenan. Dadi ning Mekah iku ana peduli. Sing sitok sing wedok cuek ra gekno tes sing lanang, sing sitok peduli. Mas tak gekno tes. Terus akhire sing lanang sing delok wong liya mau masuk cah bojo kok apikane ngono. Sing wedok pikire ra sadar. Piye ijo. Tak kandhanane wong iki. Tak kepengin wong iku. Yo ora blas kepengin ngono. Sing wedok temekno teh. Ape ngomong, nak ngono gek teh. Moh niru wong iku. Wah, kan rangno wedok. Yo cara aku kok dadi ahli fikih nyalano sing apian ning ngarepe wong akhire timbul kecemburuan.
itu akan dicontoh nih kamu serangkan biasa wae. Entek ilmu, serang arah iso, entek. Sing iso nyelametno mok rahmati Allah Subhanahu wa taala pun nek adil kula. Wal idharu batal islamat kurun fi ayati wal idharu tawi idhar ngetona fi anif batal islami sausi islam umat kurun kan sebut fi ayati wal ayati zinatahunna illa ma dhahara minha lan aja ngetono sapa nisa zinatahunna ing pepaese nisa illa ma kecuali perkara dhahara kang bertela apa mamin sang nisa iki sing ana wong sing terlalu longgar kaya Pak Guru Sihab ana sing terlalu ketat kaya ulama-ulama ketat sampai wajib napa cadar. Ono sing sedengan kados umume kados kula-kula niku sing penting jilbaban biasa rai ketok semacam-macam. Sempo sing bener endi sampeyan ketemu pangeran cocokan ngono wae. Mesti ning donya kok geger apa? Ijek ning donya ngono apa? Mergo pangeran mau ngendikan ngene tok wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Aja ngetokno sifat pepaese kecuali sing wis kadung ketok. Dhahara iku fi'il madhi sing wis kadung umume iku ketok. Ya kan gak ono batasan. Tentu orang-orang lebokno buku jelas ora. Lebokno apa ngisore buku apa jenenge bahasa Indonesia ini? Sak itu penting sebetulnya. Kentol ya mesti ora. Iku wong Arab fasik lah tetep. Masalahnya problemnya itu kan orang Arab yang fasik lah itu tetap sudah berukun. Mulane ra iso pemanani jangan memperlihatkan pepaese kecuali sing wis kadung ketok. Saiki Gus ana wong biasa katokan cekak. Wong Arab iku paling fasik lah ora tau katokan cekak. Bocah kok sembrono. Kon anu turun ning Arab. Wong Arab iku paling fasik lah. Sing tukang ngangon wedhus lah sing bagian lah iku tetep bruku, paham ya. Dadi ra iso nglebono cuma nak masalah napa nutup napa wajah. Ana sing longgar ana sing ora. Tentu mungkin kayak beberapa ulama longgar oleh ngetokno wajah. Mungkin kita rambut sidik-sidik tapi aja akeh-akeh menawa ya ono sing darani oleh menawa to. Sing longgar nggih kathah sing ketat kan. Setahu saya misalnya kayak pondok sarang ya udah biasa gak cadar. Ada beberapa pondok cadar. Itu masalah-masalah sing di Quran sendiri ukurannya illa ma dhuharon apa. Jadi ukurannya itu tapi ya tadi yang terlalu longgar mungkin kita ada. Tapi ra usah ngaji. Karena ini masalah-masalah sing khilafiyah mulai dulu sampai sekarang. Saya ulang lagi, mereka ceritanya gini, singkat cerita gini, rungokno awas kira salah. Tapi ra usah kok terus nyimpul lo, gak cukup ilmumu, pokoknya krungu tok nggo nambah ilmu, tapi ra usah kemintres biasa wae. Dulu itu ada aturan bersama. Aturan bersama itu nak wong wedok rodok nakal itu pakaiannya tertentu, nak solihah itu ya tertentu. Sehingga kalau dengan pakaian tertentu itu wong ngerti iki solihah yo. Dulu itu ada era seperti itu. Makanya disebut zalika adna ayyu arafna fala yu'dhan. Itu pakaian minimalis yang bisa dikenali. Kemudian perempuan itu enggak disakiti. Saya ulang lagi zalika adna ayyu arafna fala yu'dhan. Jika banyak ulama yang longgar wajah itu harus kelihatan karena syaratnya perempuan harus yu'rafna dikenali. Kalau enggak dikenali kan bingung. Bingung toh, misalnya kayak ngajak aku lunga bareng bojone Rukin, bojone Mustafa, bojoku. Sadaran kabeh, terus nak nyeluk ku piye? Nah, apa ngraku sing ndi? Lah nak ketok kan ketara di paling ayu di kan ketara. Kompetisinya kan jelas. Makanya ada yang menafsirkan yu'rafna itu ya dari wajahnya diperlihatkan mergo adna ayyu'rafna dikenali berarti wajahnya itu cara pikirannya madzhab Abu Hanifah. Tapi cara madzhab Imam Syafi'i malah elek meneh ekstrim, elek itu ekstrim. Elek itu mana nih ngene cara Imam Syafi'i? Elek wong wedok iku ya sing blodor. Nak sing brukut berarti wong apik. Angger brukut berarti wong apik dijammo. Angger blodor ya elek. Sehingga ekstrim beliau dalam konteks itu. Jadi maknanya ayu rofna itu sekarang ini loh. Cara kira-kira ini, ono daerah itu dadu, daerah judi, ada satu kampung judi. Terus ono wong rono itu cobaan keturunan kaji. Kan gak mungkin perayu judi. Ya pokoknya MC ini atau perayu judi, monggo benar riyen kan gak mungkin wong cobaan kok aspek. Tapi nak kowe nganggo celana ketat terus celanamu suwek-suwek terus mlaku gedak-gedak kan. Terus
Moga nak mampir. Oke, ya Pirono wajib kan ngono kira-kira seperti itu. Nah, itu dulu ini cerita dulu ya, kira usah tersinggung biasa. Tentu pramusaji atau tukang menari ini nggon-nggon nakal kan delok-delok mosok ya misalnya ada daerah judi atau daerah apa itu gambling ya, pokoknya daerah judi. Terus ana wong cobaan serbanan go tasbih. Ben wiridan subhanallah. Kira-kira ditawani mampir to, jawab. Mboten kan. Tapi nek katokan watokan telonone suwe-suwe, semua jaga wedok macak ketat, kira-kira ditawani mampir kon judi to. Dengan pakaian itu menjadi yu'rofna gitu, paham? Yang solihah kelihatan, yang enggak solihah itu cara Imam Syafi'i. Jadi ada lika adna yu'rofna itu ya pakaian itu simbol kesalian dan tidak kesalian. Nah cara Abu Hanifah gak yu'rofna ben bojone roh, mulane ora usah. Ya kita tidak tahu yang benar mana, tapi yang longgar banyak. Yang penting kita soleh, bolak-balik sementing itu. Apa artinya berukut jebule gak? Kowe nuduh wong sing misale ra jilbaban, mbok tuduh elek ternyata dia tidak pernah zina sampai mati ya. Ada orang yang pakaiannya berukut ternyata pernah salah ya. Kita tidak pernah. Sementing nak ditakoki ya umum ae. Ana wong takok kowe, "Ken cara wedok pakaian sing apik ya umume wong iku nutupi Allah." Ya terus nak nutupi Allah bukti apa? Ya dalam bab itu bukti. Wis ngono wae. Tapi soalnya wong berukut tapi nakal. Ya soalnya ketakok ngriki kurang ajar. Wis pokoke wong kok senengane ngadili wong takok tentang karena sini sudah zaman yang memang mutar balikkan fakta. Kalau nanti ketemu ulama, senatul lami tempat. Ini cerita, tapi ini serau juga jero-jero. Tapi ini nyata. Wong dia itu pengagum saya, karena saya kalau ngaji itu uraan ngawur tapi bener. Jadi dia pengagum. Masa aku sering ngomong, sementing itu soleh. Ada dua lelaki dan perempuan. Ya sitok lanang, sitok wedok. Podo-podo cadaran. Iku ya dikualat. Jadi ben terlepas saka polisi Arab Saudi, sing lanang ya cadaran, sing wedok cadaran. Ya geruduk-geruduk kono Yaman dianggap dua perempuan. Artinya ternyata ini bisa dipakai alat untuk ngelabui polisi juga. Lah iya, sing sitok iku lanang tapi cadaran, ngajak wong wedok cadaran. Polisi syariat ora berkutik, nyongkone padha-padha wedok. Artinya gara-gara orang soleh itu pun dipakai alat untuk mengelabui polisi. Paham tak maksudnya? Sing lanang sampai pacaran macak cadaran bisa. Yo polisi ora roh. Roh itu gara-gara cerita-cerita gampang bodonane polisi. Bermacak padha cadarane kan. Sesuk polisi api istian anu cadaran dibuka, diprotes meneh muga ganggu privasine wong. Angel kena ora saleh wangel kowe. Karena hukum kena diakali kena ora saleh wis kacau kabeh kan. Ya suwe-suwe mau kaya ana wong modus dadi ustaz. Ya mungkin ae nak zaman akhir. Wes ruwet zaman akhir ruwet, tapi aja kok jero-jero wis biasa wae. Enggak ada pengajian berarti enggak ada uang. Mana sampai di sinetron no yo gambaran bro. Ya karena tadi mungkin semua. Coba, saya tak bedai pentingnya fasek jujur. Ayo jawab. Umpama Dimas Kanjeng gak cobaan, kira-kira wong ngandel gak titip duit ning dene. Ayo jawab. Baru kayak mengustadkan diri dan mengistighosahkan diri. Wong percaya titip duit. Ini kesalahan yang dijual apa ndak? Ayo jawab saja. Coba kalau dari awal dia jujur. Celananan suwek-suwek, kuausan, terus topinan, terminal. Ayo titip duit harus ngadil lor. Ayo jawab. Kira-kira harus ngadil lor. Boten kan? Ngandel wong ngadil karena penampilan apa? Soleh. Kena wong fasik rusak kabeh. Simbol pakaian gak penting kabeh nek kena wong fasik. Lah iya Dimas Kanjeng nggo ora cobaan. Celananan jin terus pemenang katok-antok ning perapatan jejerah. Terus roken liwat. Oh, titip prestasi duit tak gandakno ono ngadil to. Dukung cobaan, nak bar magrib istighosan, senengane pengajian. Nak Jumat bagi-bagi ning yatim. Ora santrine wae. Mulane kena arah saleh biasa wae, mulane seneng sampe macak ini sedengan. Tunan ngene, saleh yo pantes, rodok yo pantes. Rodok kabeh yo pantes. Pokoke iki bab rodok ngono apa? Rodok yo saleh yo macem, ora saleh yo macem, pokoke pas. Sudah. Pas. Mun bener pokoke pakaian sampean ngene iki bener. Darane alim yo pantes, nyatane wong alim ketunan ireng yo akeh. Darane ra alim yo pantes ora cobaan wae.
Jadi biasa pas sih nopo. Serasa juga gaya sampean ini serasa. Karena tadi kena wong fasik stop aja. Coba misalnya orang-orang itu nggak pakai modus kesalehan. Coba sekarang orang nipu karena pembangunan realistik. Uang ramah. Misalnya gini. Ayo uang 40 juta. Kowe tak jak wisata ning Singapura. Wong soleh ditawani ngono ngandel to. Gak ngandel. Nek ditawani umroh ngandel. Ayo tak bantu nak kepen ziarah ning Betuwa, ziarah ning Rasulullah masyaallah ngandel. Bodoh ini ning bab soleh, ora soleh mandiri. Bab soleh. Mulane lha iku ngeri-ngeri. Jadi mau Rasulullah itu berso zaman akhir ulama di Cikulon gak ada sanad saking mas saya sarang. Lokman gak ada semua santi sarang gak ada simpun tamat-tamat kalian. Judulnya sanad mengenai dok. Kaifalau adroka zaman. Maksudnya piye umpama Nabi menangi zaman itu. Piye umpama guru-guru kita menangi zaman. Maksudnya mesti do kaget. Apa ya? Tidak sesuai umumnya uang. Jadi zaman akhir kan soleh itu modus. Soalnya mbok suudoni wong ora oleh suudon, mbok snudoni cek bodhone. Angel gak? Mulane ono pepatah ke kalau adroga zaman. Maksudnya piye ya umpama guru-guruku metuki zaman sing ngene iki. Maksudnya reaksine piye ya? Maksudnya reaksine kaget apa piye? Mergo aneh kok. Yo aneh. Dhisik Imam Syafi'i nek ana wong ngaji bedhek niku dikek dhuwit. Sopan nang kanca. Jadi kadang ustaz itu sing njaluk dhuwit. Ibnu Abbas nak mulang ngaji ku, mek duit. Ayo ngaji be aku, 18 dino kok tak kei duit. Lan kula sering ngekek duit sampe. Mergo aku masih ora sempurna niru-niru Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nak grepe ngaji. Ayo akim haruna isrina yauman. At'alla kasaman bin malil ngaji be aku yo kok tak kei duit. Terus wong ngaji. Yo dikei ilmune yo dikei duit. Mergo cara Ibnu Abbas wong gelem ngaji iki generasine pangeran sing terus agamane pangeran, menane dikei duit. Saiki wis kuwi. Mulane kula nganti saiki sering ngekek dhesan. Digo iling-ilingan niru-niru ulama dis. Saiki ora, malah narik. Tikete disebutno terus gowo penderek. Kalau ke Sumatera, 2 orang saya agak biasa pergi sendiri. Tikete. Terus kadang malah takut, jangan satu tempat juga lah, usahakan tempat yang lain. Iya kan, kok gedine iku zaman akhir kok dukung kelakuan kok ngono. Wis biasa. Kalau yang ratau ngeritik, ya mau ngomong tok, orang ngeritik kalau mau ngomong tok. Tapi jelas, yang Quran itu ada ayat ya qaum ittabi'ul mursalin sapa ittabi'u malah yasalukum aja. Wong apik ku sapa ya wong sing ra njaluk opah wis gampang. Umum kepeksa iki iku go kaapian. Umum kepeksa. Jadi ini penting kalau terang ini zaman akhir, zaman rubah. Mulane jari sing aran Sahih Muslim kitab Sahih sak donya sak usi Bukhari. Dadi as-sahihul kutub ba'da kitabillah as-sahihan iki Bukhari napa? Imam Muslim ning mukadimah iki. Kowe nak rapati saleh aja geman ketok saleh nemen-nemen. Mari godhoni. Wis biasa wae di antara fatwane mergo saiki aku tambah mau umpama Dimas Kanjeng enggak pakai gaya saleh. Umpama para travel itu sponsornya ke Singapura saya saiki serang rasanya sudah ketok wong akeh. Ada kan biro-biro sing bodoni itu iklannya ke Singapura. Bisa enggak dapat orang 40.000? Jawab. Enggak bisa. Sampai mendapat orang banyak karena temanya ibadah. Iklannya umat Islam harus kangen Rasulullah. Masa kok imani tok atau mbok suwani? Salat ning Indonesia kedarane sithik nang Mekah 1000 saung. Nek ning Singapura bingung nerangno. Piye jajal iklan Singapura? Paling untuk suge-suge Jakarta itu era liwat travel sudah terbang dewe pengalaman. Berapa kesalahan yang dijual di zaman? Aku yakin Dimas Kanjeng umpama topinan kado antok yang perapatan. Ayo. Bayar 10 juta, aku balik 1 juta. Orang ngantuk tau. Jangan stres ono. Ayo. Iki baru kayak cobaan, istighosaan, santunan yatim piatu, waris. Itu menjual apa? Kesalahan. Mana habis, mana habis, masya Allah. Tapi kira usah ngelus. Pengiran ngersakno ngono. Pakana amru wa qadaram. Awas ngersakno halus. Pak kalau cerita, makanya kira usah sok peminter. Nah asal dia ulama, entah itu siapa saja asal dia ulama harus kita.
Gua hormat sekali sama Mbak Mulia, hormat sama Mbak Habib Lutfi, hormat sama Pak Quraisy, hormat. Asal dia orang alim alama pasti badannya banyak, pertimbangannya. Kecuali dia alim itu aku gak percaya. Tapi beliau itu kan orang alim. Terus kalau beliau berstatement hukum itu apakah hukum fikih apa hukum tahapan kita kan tidak tahu dia wong alim. Kadang wong alim fatwa itu hukum tahapan bukan hukum sebenarnya. Misalnya gini, orang Indonesia itu rata-rata cara berpakaian gitu. Terus diputuskan bilang nggak apa-apa. Ternyata bilang nggak apa-apa itu dalam proses tahapan, bukan menghukumi yang sebenar. Kita tak contohnya paling gampang. Ben kowe roh ngaji, ojo sidik-sidik nyalano wong. Rasulullah itu pernah ditanya orang, ya Rasulullah, saya ini mau masuk Islam. Tapi penyakit dasar kula niku bodoni. Napa boleh kula sholat, zakat, tapi tetap angsal bodoni? Jawab Nabi, gak apa-apa. Oke, sementing sholat. Sausé wong iku mirip dapat protes ya Rasulullah, apakah engkau ngalalo bodoni? Gak bodoni orang halal. Tapi kok jenengan mulai ketika wong iku gawe kontrak tetap oleh bodoni, mergo iki mergene maklar rezekine kok bodoni. Jawab Nabi, kok angger sering sholat, rak jijik-jijik dhewe mbek bodoni. Berarti ketika Nabi tidak mengharapkan bodoni itu bukan hukum sebenarnya, ini hukum tahapan. Apa hukum tahapan? Ini yang paling angel yang bab fiqh dakwah, yang disebut fiqh dakwah. Ada hukum itu tidak sebenarnya, tapi itu misalnya aku ketemu cah Jakarta, mondok di Gondu misalnya, cawe itu biasanya katokan Jakarta. Tak kon jilbaban langsung kan hilang. Kira-kira tak kon, ya celana nduk celana. Mereka pikiranku lumayan ora katokan Jakarta. Terus nyatiku mesti jilbab menyusul kan ngono. Bukan darani celana hukum sebenarnya, ini hukum. Saiki kowe nglatih cah cilik poso, langsung maghrib tak beduk. Beduk. Terus pun, wah ini ajaran sesat, poso setengah hari. Kayak seneng drengki mbek wong. Iku jenenge hukum tahapan, tidak hukum sebenarnya. Mulane kula sing penting asal sing ngomong wong alim saleh. Tak baleni nek wong alim saleh. Saleh tok ora alim ora cukup. Mergo ilmune ra akeh. Alim tok ora saleh yo fasik jenenge alim ora saleh yo kacau. Lah titenane piye kok? Lagi alim to ora? Nah alim titan-titani dhewe biji-biji dhewe. Tapi Nabi itu figur yang luar biasa. Nabi itu ngendikan seperti itu. Lagi live. Memang. Allah kasih pamit itu. Nabi sekali apa penting sholat. Setelah orang itu mirip sahabat protes. Berarti engkau membolehkan bodoh nih? Jawab Nabi, orang ngalah bodoh nih. Sayan harumaya. Kulu aja apal hadisnya. Maya puluh di sholat. Engkau ambil kulino sholat. Isin dewi ke pengiran. Orang dewi betul-betul tinggi. Itu jenis hukum. Makan. Ada masyur cerita tentang Lirboyo. Ada seorang Gus memuakan. Mengenai pacaran. Kiai ini kakak. Sahur lur, sahur. Sahur. Keluarga ini sinaka. Dong, dia pacaran lah. Anggur si somoto sokai muslim. Apa? Pengen, wis somoto hadis kok malah pacaran. Ya tenan. Berubah jadi senengi gue. Si cerita aku Gus ya. Hari wong isi nau Gus nganti uang deh. Jubli barang wong alim Al-Qur'an aku haram rasidu. Baru satu yang Ini hukum tahapan, jadi orang hukum sebenarnya. Paham ya? Ucap mulai kok rana, gue bersih. Mana ngaji, bener dulu hukum fikih apa hukum tahapan. Nah hukum fikih ya permanen, nah hukum tahapan ini tadrid di sunnah tahapan mendidik sunnah. Tentu ada apa? Tahapannya. Tapi tahapan ini tidak menjadi hukum fikih, jadi fikih dakwah. Bukan fikih ahkam tapi kok fikih dakwah. Ya, tapi mau ngaji ini kan jarang. Wong sanane emosi. Makanya saya tadi bilang, asal dia orang alim dan soleh. Makanya saya bisa menerima misalnya saya itu marhafid orang alim, kadang dakwah di Belanda, di mana ya ketemu orang macam-macam. Tapi beliau tidak selalu bilang mungkar, karena itu tahapan. Jadi beliau tidak perlu kesusu darani mungkar, ini tahap pembinaan. Bina wong Belanda cek kado anjek kau sanporo tuh itu terus kon ayo jilbaban, ayo cadaran, yo melayu. Ya mesti ada urutannya tauhid dulu, setelah tauhid ini, setelah nah itu menjadi figur dakwah bukan menjadi figur paham ya, mulane ngaji ben roh duduk perkara. Lah Rasulullah itu sering melakukan itu.
Paham ya? Jadi makanya kalau ada orang ngomong tentang perempuan itu boleh memperlihatkan sesuatu yang menjadi kesehariannya, itu tentu tafsirnya itu macam-macam. Orang boleh berekspresi macam-macam, tapi tentu kita cari yang selamat. Kayak adat-adat kita sudah selamat ya sudah lah, pokoknya jilbaban, sing ketok wajah tok ben bojone ra. Ya sudah itu sudah lumayan. Tapi apakah sadaran boleh ya boleh. Tapi kendaraan wajib ya nanti dulu. Madzhab Abu Hanifah tidak mengatakan wajib. Abu Hanifah ya wong alim Allah. Ya biasa lah. Nah, kowe takoi. Lah apa blogger iku oleh ya ora oleh. Tapi kowe iso ngatur wong sak Indonesia. Kowe muni haram terus apa wong mendo kabeh. Wong ora melok nglakoni. Makanya cara kula kita dilatih dengan fitrah dakwah. Sebaiknya sing lagi blogger diajarkan ke yang tidak blogger. Wis ngono tok. Isane opo? Wama apa gawe pangeran lasta alaihim bimusaitir. Nabi sendiri tidak bisa menguasai orang karena diusahakan sesuatu dilakukan dengan kesadaran. Ada ayat wala ibdina zinatahunna wa illa ma dhahara min. Itu komanduaro itu pokoknya. Pokoknya cara kula sanut guru ana wong alim-alim terus. Cuma kalau ada fikih kontroversi itu sampean harus ikut saya. Apakah itu fiqhul ahkam? Apakah itu fiqhul dakwah? Kalau fiqhul ahkam ya final. Kalau fiqhul dakwah itu tahapan, apa? Ya mau misalnya gitu ponaan ke Jakarta, Jakartaan cekak rajin dakwah. Mungkin tahapan kamu pertama kan yang mendesak pencelananan pan. Kan nggak mungkin tahapan pertama langsung jilbaban. Tapi ketika kowe daran nduk sing penting celananan, itu bukan berarti celana itu sudah sempurna. Paham ya? Karena ini masih tahap. Paham ya? Nah, itu jenenge fiqhud. Jadi makanya masyhur itu kayak Nabi tadi. Ya Rasulullah sama Islam, saya mau sholat gini-gini. Tapi saya punya hak bodoni karena mergawe saya itu maklaran agak bodoni ra urip. Dari Nabi. Ya dong. Ketika orang itu mirip Ibnu Abbas ngoal, masa ya Rasulullah engkau boleh nodik ini bodoh ini? Aku ramune oleh. Kok jenengan mendel mawon. Sayan hahu mayaku. Engkau nak wis sering sholat, sering lapat no kalimah kholitan thayyibah, kok risi dhewe akhire ora bodoh ini. Jenenge napa fiqhud dakwah. Wa atim nalan nglakoni sira salat ing salat wa ati nalan maringono sira zakat ing zakat. Wa ati nalan lan nurut sira Allah ing Allah wa Rasulullah lan utusane Allah. Inama yuri jam sing ngersakno sapa Allah wa yuziba supaya ngilangno sapa wa sing sira kabeh arisa ing dosa ismat itu. Alal beti ahli. Apa ahli beti sing mutafaq alaih ya anak putune Kanjeng Nabi, terus Bani Abbas, Bani Hasyim. Terus termasuk garwa-garwane sinten? Kanjeng Nabi. Ya alal beti ini sa Nabi itu sing garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yutahira lan nyucikno sapa wa ing sira kabeh minggu saking rices tadhiran kelawan nikah nama itu. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi